Já, Fandís, 3-0 sigur, síst of stór kannski, bara flottur leikur ykkur. Já, mjög flottur, eins og að þetta getur verið miklu stærra. Og, já, eins og þú segir, þið getur skora talsvæmt meira mörgum, hvað að klikka? Já, til dæmis ég nýtti ekki einasta færi í dag, en það skiptir ekki máli svo lengi sem við fáum 3 stig. Þið náttúrulega eins og þú segir sjálf, fékkst þó nokkuð færi til að skora, ertu ekki bara að spara þig fyrir næsta leik, sérðu ná? Já, heit upp, ég nýjum takaskóm. Þannig að ég þarf að æfa á. Þetta skrifast alltaf takkaskona? Já, algjörlega. En honum svona á spilamennskuna, hildi við bara nokkuð góð? Fylkiskonu ná ekki mikið að ógna ykkur og allt bara svona frekar jákvætt? Já, mér varst þið algjört yfirbúru liðin á vellinum í kvöld og eiginlega bara eitthvað á vellinum. Rétt í lokin, nú náttúrulega staðan hann eða þið með 4 stig á stjörðuna. Þið mætist í næstu umferð, kannski svona stærsti leikur sumarsins. Já, það er risa leikur, maður býr eftir þessu allan tíman, þannig að við bara tökum þessu í kvöld og einbyrðum okkur síðan og svo að næsta verkefni. Anders, ætla að þið farið óður langt fram úr sjálfmyggur, en þeir eru komnir ansi nálagt titlinum ef þið vinnið næsta leik? Já, ef hann væri veittur núna, þá erum við búin að vinna, en það er helling eftir, þannig að við þurfum að klára það fyrst. Engar sigur yfirlýsingar strax? Nei, það þýðir ekkert og það er ekki þannig. Það eru 6 leikir eftir, eða 5, þannig að við þurfum að klára það fyrst.